Olá, belun GMN, ha'u Adriana Garcia, haksolok tebes hamutuk fali ho ita-boot sira iha programa Feto iha Karreira. Ba iha edisaun ida-ne'e, GMN aprezenta ba ita-boot sira bainaka inspiradora, no nia mós luta maka'as ba iha direitu umanu, liuliu direitu feto no labarik feto. Nia mós iha vizaun ida atu haree sosiedade ne'ebé maka moris ho saudavel. Liuhusi harii NGO ka organizasaun non-governamentál ne'ebé maka foka ba iha setór agrikultura, hodi hasa'e kresimentu ekonomia família sira-nian. Aleinde ne'e mós, harii sentru reabilitasaun ba labarik sira, hodi kontribui ba sira-nia kresimentu. Hakarak hatene kona-ba ita-nia bainaka, akompaña lai perfíl tuirmai. Sai vensedór Prémiu ba Direitus Umanus husi Prezidente RDTL, no mós prémiu ne'ebé hetan fiar husi Nasaun Unidus, atu haklaken direitu feto no labarik feto nian, hanesan oportunidade brillante ne'ebé hetan husi feto Timor, Rosária Martins da Cruz Diniz, ne'ebé koñesida ho naran Mana Rosária. Moris iha Likisá, no oras ne'e daudaun asume knaar nu'udar diretora no fundadora ba organizasaun non-governamentál Hiam Health, ne'ebé Hiam sigla Hamutuk Ita Ajuda Malu, ne'ebé iha objetivu luta maka'as ba malnutrisaun ho inkluzivu ba labarik sira, direitu feto no ema hotu iha Timor-Leste. Iha jornada vida karreira nian, inan-feto timoroan, Rosária Martins da Cruz Diniz, hetan ona esperiénsia servisu tinan 23 nia laran. Opta ona mentalidade ne'ebé hetan husi nia inan-aman, dezde sei ki'ik, dehan, saida mak ó hakerek halo ba Timor, halo de'it. Importante, buat ne'e halo di'ak ba ema seluk. Entaun kuda ona mentalidade atu sai feto forte, hodi halo buat di'ak ba dezenvolvimentu rai doben Timor, hodi rai hela istória ba oan sira hodi banati tuir. Aleinde ne'e, inan-feto timoroan, Rosária Martins da Cruz Diniz, inklina an iha atividade desportu, hanesan taekwondo, no mós iha kursus badak, hodi hasa'e koñesimentu no aprofunda abilidade, no mós hakerek livru. Iha parte família nian, sempre halo jestaun ba tempu, la'o ho susesu, tanba nia susesu ne'e hetan suporta másimu husi família tomak, tanba família forte, nasaun mós forte. Di'ak belun GMN, liuliu maluk feto potensiál sira, ita akompaña ona perfíl husi ita-nia bainaka ba iha edisaun ida-ne'e. No daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho Mana Rosária Martins da Cruz, ne'ebé maka disponivel ona hodi partilla ba ita-boot sira kona-ba esperiénsia iha ninia karreira, tantu iha estudu no mós karreira profisionál sira, inklui iha vida família nian. Kurioza hakarak hatene kona-ba ninia esperiénsia sira? Akompaña ida-ne'e to'o hotu. Di'ak mana, loron di'ak. Loron di'ak, Bari. Di'ak ka lae? Ha'u sempre di'ak. Hanesan iha semana ida-ne'e nia laran buat hotu la'o di'ak. Buat hotu la'o di'ak, preokupadu uitoan ho servisu, preokupadu ho família, maibé buat hotu la'o di'ak hela. Kondisaun saúde di'ak hela. Sin, moris maka nune'e, ne'ebé atu dala ruma ita iha preokupasaun ne'ebé maka la hanesan. Tenke. Ida-ne'e maka ita-nia moris ita presiza hala'o. Sin. Oke. Di'ak mana, iha ne'e ita-nia belun GMN sira, liuliu maluk feto potensiál sira, kurioza tebes hakarak hatene kona-ba ita-nia esperiénsia sira, nune'e ita bele partilla hela ba sira kona-ba oinsá ita-nia prosesu estudu, liuliu foti iha área lisensiatura iha área agrikultura nian, ita bele partilla prosesu estudu sira. Obrigadu barak ba alin, i obrigadu barak ba ema hotu ne'ebé timoroan hotu, liuliu ba feto sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun haree hela kanál ida-ne'e. Ha'u iha mehi, tanba ha'u-nia biin, mana, ha'u-nia biin boot ne'e, nia hakarak ha'u atu foti ba medisina. Foti ba medisina, entaun iha momentu ne'ebá ha'u tuir duni ezame Indonézia nian bolu UMPTN, Ujian Masuk Perguruan Tinggi Negara. Maibé ha'u la liu, ha'u bá tuir testu la liu. Dala ida tuir testu la liu, ha'u hili universidade famozu iha Indonézia, Universitas Indonesia ho UGM. Ha'u la liu. Entaun ha'u bá rejistu iha UNTIM. Iha momentu ne'ebá eskola Fakuldade Peternakan, Veterinária loke. I ha'u bá rejistu eskola peternakan angkatan kedua iha UNTIM. Depois iha 1990, ita wainhira Timor referendum no hetan krize boot, ha'u tuir fali ezame be ujian umum ka. Sira loke, nakloke ne'e, ami tuir hamutuk, kolega lubuk ida ami tuir hamutuk iha tinan 2000, no remata, bá fali iha agrikultura. Oke. Di'ak mana, ohin ita hateten ketak antes ne'e ita-nia biin hakarak ita atu tama iha medisina, mas ita la konsege, ita hili iha agrikultura nian. Entaun, mais ou menus, uluk kedas mana iha ona hanoin atu foti iha área agrikultura ka lae? Ka depois de remata sekundária, i depois mana hili atu kontinua estudu iha agrikultura nian? Ha'u la iha hanoin ba foti ba área agrikultura. Maibé tanba ha'u moris mai ha'u-nia amá, ha'u-nia papá ema agrikultór ida, ema kuda kafé. Kafé nia na'in. Plantasaun. Ami iha plantasaun iha Asmanu, ami mós iha plantasaun iha Dare. Ha'u-nia papá mai hola tan rai iha Dare, hodi halo kintál boot ida iha Dare ne'ebá. Plantasaun boot iha Dare. Kafé, ami moris mai, moris iha kafé laran. Moris iha kafé laran, be hanesan buat ida moris agrikultura ne'e, ba ha'u ne'e, husi ha'u-nia matan nakloke mai ne'e, ha'u hetan hatene tiha ona, ha'u haree tiha ona agrikultura. Tanba ha'u ema agrikultór nia oan, agrikultór kafé nia oan. Ha'u-nia mamá mós ema feto forte ida, feto ne'ebé maka suporta ha'u-nia papá maka'as, hodi halo to'os fali. Tanba kafé, rezultadu kafé de'it bazeia ba rezultadu kafé de'it kan labele. Ne'ebé ha'u-nia mamá suporta ha'u-nia papá hodi halo fali to'os hanesan kuda bata, rai farina, buat sira-ne'e, hodi bele suporta fali iha uma laran. Ne'ebé ha'u, ba buat ida hanesan agrikultura ne'e ba ha'u ne'e, iha tiha ona ha'u-nia raan tiha ona. Ne'e duni, maibé ha'u iha cita-cita, ha'u-nia mehi mós hanesan ho ha'u-nia biin nia hakarak eskola ba medisina. Medisina. Maibé tanba de'it ha'u ikun, moris mai hanesan ikun ba maun-alin, biin-alin na'in sia. Entaun, ha'u-nia biin iha Indonézia nia tempu ne'e ne'e, ha'u-nia biin sira maka servisu hodi selu fali ha'u-nia biin, ha'u-nia maun sira iha leten nia eskola. Entaun ha'u ki'ik liu, mana hatete ha'u hanesan ne'e. Ohin lai, ida-ne'e remata tiha lai mai, mai tiha mak ó bá fali. Tanba sira hotu-hotu eskola iha Indonézia, ha'u-nia biin, ha'u-nia maun sira eskola hotu iha Indonézia. Entaun prontu, ha'u tenke hein. Entaun, ha'u dehan, ha'u bá tuir UMPTN dala rua la liu. Konsege bapa ida mai husu duni ba ha'u, ema ne'e, bapa ne'e boot, major ida iha polísia nian, nia husu ha'u atu tama ba Polwan. Tanba ha'u mós tuir taekwondo uitoan, entaun nia husu ha'u atu tama ba Polwan, maibé ha'u-nia biin la hatán. Ha'u-nia biin madre mana Lu la hatán ha'u atu bá eskola ba polísia nian. Se ha'u momentu ha'u-nia biin hatán, entaun ha'u eskola ba Akademia Kepolisian Indonézia nia tempu. Entaun nia husu dehan, ó tuir be ó hili UMPTN ne'e, ó hili kedokteran umum ne'e, universidade ida ne'ebé? Ha'u dehan UGM ho Universitas Indonesia. Aduh, kamu kenapa memilih itu? Nusá mak ó hili UGM ho Universitas Indonesia? Nusá ó la hili tiha universidade iha tiha Sulawesi nian ne'ebá ka Sumatra, universidade ne'ebé mak ladún famozu. Se ó hili de'it universidade ladún famozu ne'e, ó liu tanba ó jurusan A1 ho ó-nia ne'e mós di'ak. Entaun prontu, ha'u tuir dala rua la liu, ha'u bá UNTIM, bá UNTIM hodi rejistu ba agrikultura. Tanba ha'u mós, ha'u dehan, ha'u-nia opsaun segundu ba ha'u-nia mehi, ida maka agrikultura. Agrikultura. Mas primeiru ba medisina la gagal ona, entaun ha'u bá fali agrikultura. Di'ak mana, ohin ita mós ko'alia katak ita foti diploma iha nutrisaun antropolojia. Sin. Ita bele partilla kona-ba estudu refere foka ba iha saida atu karik ita-nia maluk feto sira iha mós interese atu foti iha área ida-ne'e. Oke. Ha'u bá foti nutrisaun antropologi tanba ita hatene katak iha Timor seidauk iha ema ida ne'ebé espesialista ba nutrisaun mós seidauk. Ha'u foti antropologi ne'e ha'u hiam health ne'e harii tiha ona. ha'u harii tiha ona Hiam Health ne'e. 2003 ne'e ha'u harii tiha ona. Ha'u harii tiha Hiam Health ne'e ona, entaun iha momentu 2004, wainhira data hatudu katak malnutrisaun 5 anos mai kraik ne'e ne'e sa'e ho 46%, husi kriansa 5 anos mai kraik, mais ou menos 200 mil crianças, 5 anos mai kraik mak sofre malnutrisaun ida stunting ba 46% ne'e. Entaun, ha'u hala'o servisu ona iha Hospital Nasionál, ha'u-nia office iha Hospital Nasionál, ha'u haree katak malnutrisaun ne'e aas, i la iha ema ida atu ko'alia kona-ba nutrisaun. Wainhira nia sofre malnutrisaun ne'e, quer dizer nia problema nutrisaun ladún di'ak. Wainhira ita ko'alia kona-ba nutrisaun, ita labele sees husi agrikultura. Entaun, iha inisiativa duni, ha'u bá, momentu ne'e Organizasaun Saúde Mundiál, WHO, mak haruka. Haruka ha'u bá. Entaun, ha'u bá iha Universitas Indonézia, iha SAMES, hodi rejistu, WHO ajuda, fasilita atu rejistu. Depois de rejistu tiha hotu, hanesan ha'u dehan, tanba ha'u fundadora, também diretora, ha'u labele husik organizasaun ho durasaun tempu ne'ebé naruk. No mós ha'u iha oan, ha'u-nia oan sira, ha'u ki'ikoan hela, ha'u labele husik sira mesak. Komitmentu nu'udar inan, ha'u nunka husik. Entaun, sira fó oportunidade para ha'u atu foti nutrition antropology ne'e hanesan short time, short time de'it. Ha'u mai tiha, ha'u bá fali, ha'u mai tiha, ha'u bá fali. Entaun, ha'u foti interese ba nutrition antropology tanba saida? Ita ko'alia kona-ba antropolojia, ita ko'alia kona-ba istória, ita ko'alia kona-ba kulturál, ita ko'alia kona-ba tradisaun, tanba ita haree ba mundu komesa la'o ho nia modernizasaun, globalizasaun sira-ne'e hotu, ai-han, istória hahú atu lakon. Ou bapa dehan punah. Makanan purba akan punah. Agora, atu promove fali ai-han sira-ne'e labele lakon iha Timor, entaun ita tenke bá estuda fali kona-ba antropolojia. Entaun ko'alia estuda kona antropolojia, para mai halo identifika karakterístiku husi hahán ne'e, karakter husi hahán ne'e, nia valór nutriente ne'e saida. Ita ai-horis ne'e, nia iha nutriente saida. Entaun, ha'u bá reforsa de'it ida-ne'e de'it, hodi fila fali mai para atu halo integradu tiha entre setór rua ne'e, saúde, nutrisaun ho agrikultura. Di'ak mana, ita sees husi ne'e, ohin iha ita-nia perfíl hatudu mós katak ita sai manán-na'in ba iha Prémiu Direitu Umanu ne'ebé maka kompetisaun ne'e loke husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Aleinde ne'e mós ita hetan fiar husi Nasoins Unidas atu ko'alia kona-ba iha direitu feto, kalian feto nian iha loron internasionál ba feto. Ita bele konta uitoan mais ou menus oinsá maka ita bele hetan oportunidade brillante ida-ne'e? Sin, iha 2008, wainhira iha momentu ne'ebá UN sei iha Timor, no mós UN halo selebrasaun loron internasionál ba mulher, internasionál feto nian. Sempre iha dia 8 de março. Entaun, sira halo ona selesaun ba iha feto potensiál sira ka feto sira ne'ebé maka sai líder, lideransa, não é líder de'it iha funsaun públiku, maibé líder mós iha organizasaun sira, ou setór privadu sira, ou iha xefe suku sira, líder lokál sira-ne'e. Entaun kuaze ami feto lubuk ida sira halo selesaun, sira mai interview ha'u. Bá interview ha'u tanba momentu 2008 ne'e ha'u harii ona organizasaun Hiam Health iha 2003. Ha'u i kuaze ema hatene ona katak iha organizasaun nasionál ida maka agora daudaun ne'e ne'e funu hasoru hela ba malnutrisaun iha Timor. Entaun ha'u mós tama hotu, ha'u la hatene, ha'u tama hotu ba iha selesaun feto ne'e. Entaun halo entrevista, ema mai entrevista, malae sira mai halo entrevista, entrevista ha'u kona-ba ha'u-nia misaun ba Timor, saida mak ha'u hakarak ba labarik timoroan 5 anos nia moris ba futuru, saida mak ha'u hanoin atu halo ba Timor. Ne'e duni ha'u esplika ha'u la loos organizasaun ida ne'ebé maka funu ka ou luta ba direitu feto nian de'it. Ha'u organizasaun ida ne'ebé maka luta ba direitu labarik nian. Labarik ne'e entaun ita labarik ne'e feto ou labarik ne'e mane, nia labarik ida, nia futuru jerasaun ba Timor, ba aban-bainrua, wainhira nia sofre malnutrisaun, fíziku ha'u bele hadi'a hela, maibé nia IQ ha'u hadi'a difisil. Entaun ha'u luta ba labarik nia futuru. Entaun ha'u ko'alia hanesan ne'e. Ha'u hakarak ida-ne'e, ha'u tan kala sira interese husi ha'u-nia entrevista ne'e, entrevista ha'u ko'alia ne'e. Entaun ha'u la hatene katak sira entrevista ha'u para atu ne'e. To'o iha besik iha data ne'e ne'e, telefone ona ha'u hatete dehan, mana Rosária, momentu ne'e Uniaun Europeia sei iha Palásiu Governu sorin ne'e, mana Rosária bele mai lai iha ne'e ka lae, hakat lai mai ami-nia fatin. Ha'u mós bá, ha'u bá hatete, sira hatete dehan, oh, ami hili, husi feto sira-ne'e hotu, termasuk maun Xanana nia kaben, mana Kesti, mós iha laran. Jadi, husi feto sira-ne'e hotu kedas ne'e ami hili ita-boot. Ha'u hakfodak iha momentu ne'e. Entaun, prezidente, momentu sira hili hodi fó prémiu ne'e, prezidente doutór Ramos Horta mós sente ba nia. Nia de'it mós hakfodak tanba haree ha'u-nia fotografia taka iha estrada, taka iha barbarak loos fatin sira iha dalan ibun sira-ne'e kuaze ha'u-nia fotografia taka iha ne'ebá. Entaun, nia entrega, nia dehan mai ha'u hanesan ne'e, oh, terkenal, oh, famoso agora. Ha'u la buka famozu ida. Maibé, nia la'o ba hanesan ne'e, ha'u simu. Ha'u la simu buat ida, só simu de'it hanesan knaar ida para ha'u bele ko'alia mós lian feto nian, liuliu ba labarik sira. Ne'e duni, husi ida-ne'e, ha'u la'o ba ko'alia iha Singapura, ha'u bá ko'alia iha Singapura, ha'u bá ko'alia iha universidade iha Sydney, Austrália ne'ebá, ha'u bá Melbourne mós, ha'u ko'alia, ko'alia lian labarik malnutrisaun sira-nian feto no mane, no mós ha'u buka fundraising ba organizasaun iha Melbourne. Ne'e husi oportunidade ida-ne'e. Depois, mai to'o iha 2011, nafatin, ha'u mós la hatene, tanba ha'u la apply ba direitus umanu ida husi be Sérgio Vieira ne'e. Ha'u la apply ba ida. Ha'u hakfodak wainhira gabinete Prezidente Repúblika kontaktu ha'u hodi hatete dehan, mana Rosária ita-boot, Prezidente rekomenda atu simu direitus umanus. Ha'u hakfodak. Ha'u, ui. Ha'u bele hetan tiha hanesan ne'e. Parese ho entrevista sira husi Irish, jornalista sira husi luar negeri sira, Singapura sira buka, ha'u bá halo aprezentasaun iha ne'ebá, ema sempre entrevista ha'u. Ha'u dehan, ui, keta buat sira-ne'e hotu mak halo ha'u hetan tiha prémiu ne'e. Maibé ha'u sente ho knaar ha'u hala'o Hiam Health ne'e durante tinan hira nia kedas. Ne'e duni kala buat sira-ne'e hotu, entaun Prezidente kala haree ba buat sira-ne'e hotu, ha'u simu prémiu direitus umanu ba Sérgio Vieira de Mello iha 2011, iha Señór Matebian, iha Parlamentu Nasionál, iha momentu ne'ebá maun Matebian, maun Fernando Lasana nia tempu. Interesante tebes, mana. Ita mós bele fó hela mensajen xave ba iha ita-nia feto maluk sira, oinsá maka atu tau importánsia mós ba iha edukasaun não formál sira ne'ebé maka bele aumenta sira-nia koñesimentu no mós identifika abilidade ne'ebé maka sira iha atu hatuur iha sira-nia vida diária. Oke, ba maluk feto sira, liuliu ba oan feto sira. Ha'u ho besik ona 50 anos, atu hatete de'it ba tinan produtivu sira, reprodutivu sira, tinan klosan sira-nian. Oportunidade ba imi barak tebetebes para atu imi bele uza. Oinsá mak imi buka, rekoñese, buka atu hatene, ha'u-nia an ne'e, ha'u-nia abilidade saida, saida mak ha'u iha, saida mak ha'u bele halo. Kuandu ita sente katak ita iha abilidade ona buat ida para ita atu halo, tenke buka ona. Buka agora, ita iha internet para atu fasilita ita atu buka kursus online sira-ne'e ka rejistu kursu sira-ne'e. Bele lalika bá to'o, bá iha Indonézia de'it. Bá buka iha Indonézia de'it. Bá tuir kursu sira-ne'e ho durasaun tempu badak. Ou kursu sira agora barbarak loke loos iha ita-nia rain Timor, EDA, sentru vokasionál agora barbarak loos iha Timor sira-ne'e. Buka tuir kursu iha sentru vokasionál sira-ne'e ho durasaun tempu ne'ebé maka badak. I depois, fila mai, koko atu dezeñu saida mak imi atu halo. Tenke iha planu. La iha planu, orsida ita la'o ba to'o klaran, buat hotu-hotu barullu. Tenke halo planu, tenke iha misaun, tenke iha vizaun, Tenke iha prinsípiu ho komitmentu. Mehi, depois dudu ho imi-nia prinsípiu ho komitmentu. Ne'ebé ema dehan hamriik ó iha ó-nia objetivu, la'o ho ó-nia prinsípiu ho komitmentu. Wainhira ó hamriik iha ó-nia objetivu, ó la'o ho prinsípiu ho komitmentu, anin bele huu, ó mós, ó sei la monu. Fiar forte ba ita-nia an katak ita mós bele, feto mós bele. Ida-ne'e de'it. Liafuan feto bele ne'e beibeik ona ita ko'alia, maibé bele ida hanusá ne'e mak ita tenke buka atu realiza ida-ne'e. Di'ak maluk feto potensiál sira, iha segmentu dahuluk ita akompaña ona esperiénsia ne'ebé maka furak tebes husi mana Rosária. No molok ita kontinua ba iha segmentu daruak nian, akompaña lai publisidade tuirmai. Di'ak belun GMN, ita akompaña ona prosesu estudu, tuirmai ita sei akompaña nia prosesu liuliu iha karreira profisionál ninian. Iha mana enfermeira oan ida, nia mak hatete mai ha'u dehan hanesan ne'e, "Ó atu hanoin halo saida, Rosária?" Ha'u dehan ha'u kontinua misaun madre nian iha Hospital Nasionál. "Oh, entaun ha'u ajuda ó, Rosária. Ita na'in-rua ajuda malu." Ha'u dehan, "Bele, ó se ó hakarak kontente, ha'u mós hakarak. Maibé ha'u hatete ba ó, ita osan la iha. Ne'e voluntariamente ita halo, voluntáriu. Tanba la iha ó-nia orsamentu. Ó se ó hakarak voluntáriu, ó ha'u ita rua voluntáriu hamutuk, oke, ita rua la'o hamutuk." Nia dehan, "Ah, osan ne'e la iha problema. Importante ita ajuda ema iha ospitál." Entaun ha'u bá ko'alia ho señór Caleres. Ne'e duni agradese tanba señór Caleres kontribui maka'as ba Hiam Health. Ha'u bá ko'alia ho señór Caleres, pai, ha'u bolu nia pai, karik pai rona karik. Obrigadu barak. Entaun, se nia dehan mai ha'u hanesan ne'e, "Rosária, ó bele, ó bele, ha'u fó fatin ba ó, ó bele halo ó-nia atividade. Maibé Rosária, kuandu ó-nia atividade la la'o, ó sai husi ne'e. Ó-nia atividade la'o di'ak, loron ida ha'u sei fó rai ba ó iha ospitál ne'e para ó halo ó-nia office." Ha'u dehan, "Pai, fiar ha'u. Ha'u prontu atu kontinua. Ha'u mantein ha'u-nia objetivu iha ha'u-nia ulun tiha ona ho ha'u-nia fuan. Agora daudaun ne'e ha'u-nia prinsípiu de'it, ho komitmentu de'it para ha'u bele la'o." Entaun, nia mós fiar tanba haree kala haree fiar ha'u, nia fó duni fatin ba ha'u. Ha'u kontinua voluntáriu durante 1 ano. Tinan ida, sein osan. 1 sen de'it mós la iha. Ha'u família ajuda. Ha'u-nia família ajuda ha'u. Ha'u la'o bá mai, bá mai, bá mai. Durante tinan ida nia laran. Mana enfermeira oan ne'e mós ajuda ha'u. Entaun nia sai, ha'u iha tuur ha'u hanoin ona katak karidade ne'e ha'u tenke muda tiha. Ha'u tenke muda tiha karidade ne'e, lalika karidade health ona. Entaun ha'u tuur ha'u hanoin, saida mak ha'u bele halo? Ha'u mesak de'it ha'u labele halo buat ida. Ha'u labele halo buat ida kuandu ha'u mesak. Ha'u tenke ho ema ruma mak hamutuk para ha'u bele halo buat ida. Entaun ha'u hanoin ona iha momentu ne'e ha'u hanoin bahasa Indonesia ida liafuan, bersama kita saling membantu. Agora, ha'u tradús fali bersama saling membantu ne'e ho Tetun hanesan. Entaun hetan hamutuk ita ajuda malu. That's why ha'u harii transforma karidade ba Hiam Health. Hiam, H, hamutuk, I, ita, A, ajuda, M, malu. Hamutuk ita ajuda malu. Tanba ha'u mesak, ha'u hatete katak ha'u mesak ha'u labele halo buat ida. Ha'u ho ema ruma, hanesan alin da enfermeira ne'e ajuda ha'u. Entaun ami na'in-rua hamutuk hodi halo ne'e, ha'u dehan entaun hamutuk ita ajuda malu. Tau Hiam, no ha'u alin barak mai voluntáriu, termasuk doutór Lucas, señór Matebian nia oan mane, maun Ivo, maun Ivo Colimau rona ne'e, Ivo, rona kala alin. Ivo mós voluntáriu ho ha'u, tanba Ivo nia mamá servisu iha enfermeira matan nian. Entaun nia momentu nia sei klosan, Ivo ajuda ha'u, Ivo mós voluntáriu. Antes Ivo bá eskola. Ivo voluntáriu, alin barak maka voluntáriu hamutuk ho ha'u. Iha momentu 2003 to'o 2004, ha'u hetan alin feto-oan naran Lala, nia mai tan ho Nata, sira na'in-rua Natalia ho Lala, Fatuhada, Hele Fatuhada. Sira na'in-rua ajuda ha'u, voluntáriu hotu to'o lori Hiam Health ba rejistu iha NGO Forum, iha 2004. Rejistu tiha, rejistu notariadu, sai hanesan fundasaun. Ne'e duni agora daudaun ne'e Fundasaun Hiam Health ne'ebé non-profit. Tanba ho non-profit ne'e maka sai hanesan difikuldade, difikulta uitoan ba ha'u hodi haree organizasaun ne'e ba nia futuru. Depois, malnutrisaun ne'e kontinua la menus. Kontinua hanesan malnutrisaun ne'e sa'e beibeik. Aumenta hela de'it. Númeru ne'e sempre sa'e hela de'it. Liuliu ba labarik sira 5 anos mai kraik ho stunting ne'e. 2011, ha'u haree ona katak ita ko'alia nutrisaun, kuandu la iha liga ho agrikultura, ita labele rezolve problema nutrisaun iha Timor. Ita tenke liga ho agrikultura. Se la liga ho agrikultura, labele. Entaun, ami promove ona atividade ida ita hanaran katak to'os uma hun, ou home garden. Iha compound Hiam Health ne'e, iha kotuk ne'e, iha demo plot, iha to'os ezemplár ida. To'os ezemplár ida iha kotuk. Agora famozu, ema hotu tanba ami hetan ona akreditasaun. Entaun, ami loke to'os iha sorin, inan-aman sira ne'ebé lori oan ba hela iha ne'ebá ne'e, dadeer sira simu formasaun saúde nian, lokraik sira bá to'os. Aprende kona fali ba to'os. Sira sai husi sentru reabilitasaun, sira balu implementa to'os boot, entaun sira tama fali ba Community Nutrition Garden. Ou ita bolu komunidade, grupu komunidade ba to'os nutrisaun. I sira maka lakohi interese ho grupu to'os boot, entaun sira halo grupu ki'ik, sira halo de'it to'os uma hun. Hiam Health suporta fali sira ba iha to'os uma hun. No alin sira sei mós sempre hatete mai ha'u katak mana ne'e, Hiam Health ne'e ita-nia dapur maka ne'e. Ne'ebé labele halo ahi-suar ne'e mate. Ne'e ha'u dehan se imi lakohi ahi-suar mate, maka ne'e ita hotu-hotu servisu ho fuan ba Timor. Ho ita-nia matenek iha tiha ona, agora uza fali ita-nia fuan de'it. Servisu ho fuan para leva Hiam Health ne'e para loron ida. Hanesan orsida ha'u dehan ba Rede Feto sira. Katak ha'u iha mehi ida, katak loron ida Hiam Health la loos NGO nasionál ida, maibé atu taka fila ba NGO internasionál ida. Bele bá servisu fali Vanuatu, Solomon Island, ou bá fali Indonézia ka. Ho misaun ida ne'ebé mak diferente ho NGO internasionál seluk nia misaun. Interesante tebes, mana, ohin ita partilla istória lubuk ida, no mós dezafiu ne'ebé mak ita hasoru durante prosesu karreira i liuliu iha Hiam Health nian. Entaun, ita bele partilla mós sá mentalidade maka ita kuda iha ita-nia an, bele sai feto ida ke forte, no lidera organizasaun ne'e to'o agora, liuliu oinsá maka atu tulun alin sira ne'ebé maka sofre malnutrisaun nian. Ha'u kuda mentalidade ida ne'ebé mak ha'u-nia aman, ho ha'u-nia inan, no ha'u-nia biin sira halo, hatudu hela. Ha'u-nia aman hatete hanesan ne'e. Ó, saida mak ó halo, ó hakarak halo ba Timor, ó halo de'it. Importante, buat ne'e ó halo di'ak ba ema seluk. Entaun ha'u kuda ida-ne'e ona. Depois ha'u haree fali mós ha'u-nia inan. Ha'u-nia inan hanesan feto forte ida. Servisu forte wainhira ha'u sei ki'ikoan. Ha'u haree ezemplu sira-ne'e hotu, ha'u dehan no agora ha'u kuda fali ba ha'u-nia an. Ha'u mós tenke sai feto forte ida, i halo buat ida ba Timor. Tanba ha'u ema timoroan, ha'u haree fali ba sira-nia luta, maun boot sira, mana boot sira uluk luta ba Timor hodi ukun-an, agora ukun-an tiha ona, saida mak ita halo fali. Ita mós tenke funu nafatin. Funu ne'e la'ós kotu iha 99, lae. Funu ne'e kontinua. Funu ba ida saida fali, funu ba saida nian. Funu ba inimigu, inimigu ida be karkila ne'e hotu tiha ona. Agora inimigu ida dezenvolvimentu ne'e. Ne'e mak ha'u sempre hatete ba ha'u-nia an katak, ó halo buat ida, rai hela istória ba ó-nia oan, istória ba ó-nia bei-oan sira. Atu loron ida propriedade Hiam Health la loos sira-nian, maibé sira haree ba Hiam Health, sira ami-nia mamá maka harii organizasaun ida-ne'ebá. Klaru ke sira la iha direitu ba propriedade sira. Sira la iha direitu ba rai, sira la iha direitu ba uma, sira la iha direitu ba kareta Hiam Health nian, sasán hotu iha Hiam Health, até lois mós. Karik lois sira iha direitu uitoan tanba taka fila ba bisnis, sira karik iha direitu. Mas sira Aimiti laran ne'e totalmente sira la iha direitu. Ne'e duni sira só iha direitu ida sira-nian de'it maka haree mamá ne'e fundadora ida, mamá nia, mamá rai hela istória ida iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ha'u sempre hakarak ida-ne'e ba ha'u-nia oan sira. Di'ak mana, molok ita hakat ba iha segmentu tuirmai, bele partilla hela ba iha maluk feto potensiál sira kona-ba mensajen atu sai feto ne'ebé ke forte nafatin iha karreira ne'ebé maka sira hala'o ba. Di'ak, feto doben sira. Ita nu'udar feto, ita tenke tau ita-nia an katak ha'u feto ida, ha'u la'ós feto de'it, ha'u inan. Inan ida mós. Ha'u inan ida, ne'e duni responsabilidade nu'udar inan, nu'udar kaben-bala'in ida iha uma laran, maske ó feto potensiál ida, feto ne'ebé mak iha karreira, maibé labele haluha katak ha'u sai husi odamatan, gerbang, bá liur ona ne'e, ha'u fokus iha ha'u-nia servisu, wainhira ha'u tama ona gerbang mai ne'e, ha'u ba ha'u-nia família. Ha'u ba ha'u-nia la'en, ha'u ba ha'u-nia oan sira. La'ós ha'u ba servisu ida ne'ebé mak iha ha'u-nia odamatan liur ne'e, lae. Ne'e duni kontinua atu hatudu katak ha'u inan ida ne'ebé maka inan ezemplár ida ba oan sira. Inan ida role model ba oan sira. Liuliu ba oan feto. Atu oan feto sira mós haree nia inan, ui, ha'u-nia mamá ne'e bele, maibé ha'u oan feto ha'u mós labele. Ne'e duni kontinua ho ó-nia mehi, hodi sai inan di'ak ida, sai inan ne'ebé maka nakonu ho modelu di'ak ba oan sira. Maske ó servisu iha liur. Hanesan ohin ha'u dehan, servisu iha liur, parte seluk ida, tama mai uma laran ne'e, ó mamá ho kaben ida, bala'in ida. Di'ak maluk GMN no mós maluk feto potensiál sira, molok kontinua ba segmentu tuirmai, akompaña lai publisidade. Di'ak, tuirmai ita akompaña ba segmentu ikus kona-ba mana Rosária nia família. Di'ak mana, ohin ami hotu rona ona kona-ba ita-nia estudu i depois mai ita-nia karreira profisionál. Tuirmai ami mós kurioza, hakarak hatene kona-ba ita-nia família, kompostu husi sé-sé de'it. Di'ak, alin, ha'u iha kaben, ha'u iha oan na'in-haat. Sira na'in-haat kuaze klosan hotu. Di'ak mana, liga ho ita-nia karreira i depois ho família, oinsá mak ita bele fahe tempu entre família no mós ho karreira? Fahe ne'e tempu ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete, ha'u tempu hadeer hanesan prepara la'en nia matabixu ho oan sira-nia matabixu ho roupa, depois oras ha'u sempre dehan ba ha'u-nia kaben hanesan ne'e. Tempu, ita mak jere tempu, la'ós tempu mak jere ita. Ne'e duni ita-nia moris, ita hatene katak oras hanesan ne'e ha'u hadeer, oras hanesan ne'e ha'u halo ida-ne'e, oras hanesan ne'e ha'u halo ida-ne'e, oras ne'e ha'u bá katak. 5 horas, pas sira dehan ita kontinua, lae, deskulpa, ha'u la kontinua. Ha'u tenke fila ona ba uma tanba ha'u mós iha knaar seluk fali iha uma ona. Ne'ebé ha'u jere tempu de'it. Jere de'it ha'u-nia tempu, no tau prioridade katak hanesan ohin ha'u dehan. Ha'u sai husi pintu gerbang, ha'u fokus ba servisu. Ha'u tama fali mai ona ne'e, ha'u fokus fali ba ona, ha'u-nia família ona. Ha'u la lori servisu mai iha uma, também ha'u la lori uma ba iha servisu. Jadi ida-idak iha ninia fatin. Ida-idak iha nia fatin. Servisu halo kotu kedas iha kantor ona. Mai ona uma lae ona. Ha'u la lori mai ona uma. Tanba se ita lori mai uma, ita sai fali, ita fó fali difikulta fali ita-nia kaben ho ita-nia oan sira. Loos. Hanesan mós, ita lori fali ba ita kantor, ita difikulta fali ita-nia staff sira. Orsida staff sira haree ita-nia stress iha uma mai fali ne'e, dehan mana nusá, mana la loos ona karik. Orsida servisu mós la la'o fali ida. Ita impede fali servisu. Agora hanesan staff baibain la iha buat ida. Agora hanesan diretora ida tan tiha, ita mak buka tan diretora também embaixadora hotu hodi buka osan ba organizasaun, ha'u-nia hanoin, ha'u labele lori buat uma ba duni kantor. Ha'u fahe tempu maka loloos. Di'ak mana, i liga ho ita iha oan haat, sá métodu edukasaun maka ita fó ba ita-nia oan sira? Ha'u eduka sira tuir uluk wainhira ha'u ki'ik ha'u-nia inan-aman eduka ha'u. Hanesan eduka ha'u, to'o agora ha'u sente ha'u-nia an ha'u sai hanesan ne'e ne'e, ha'u-nia inan-aman, ha'u-nia bin, ha'u-nia maun sira, sira kontribui maka'as mai ha'u. Sira sai fali inspiradór ida mai ha'u. Ha'u haree ba ha'u-nia biin, haree ba ha'u-nia maun, haree ba ha'u-nia inan, ha'u-nia aman. Saida mak sira hanorin ha'u, ha'u implementa fali, hanorin fali iha uma. Hanesan mós ho pola makan, ou hahán iha uma laran mós hanesan ne'e. Ha'u fila fali de'it ba uluk. Hahán sira be agora hanesan ha'u-nia oan sira mós ha'u bandu atu labele han ida-ne'e, labele. Saida mak ha'u han iha uluk, agora ha'u leva fali mai ba ha'u-nia oan sira mós han. Ha'u hanorin sira atu sai ema ne'ebé maka ema di'ak ida. Ema di'ak. Ema di'ak ida ne'ebé la loos, ha'u ema di'ak de'it be hadi'a ha'u-nia isin-lolon iha liur furak kapás, maibé di'ak ida iha fuan ba ema seluk. Di'ak ida iha fuan. Labele halo problema. Labele buka atu halo problema. Hanesan ha'u sempre hatete ba sira, mama, imi-nia inan ha'u ne'e la gosta problema, i ha'u lakohi halo problema. Ne'ebé oan sira, mama mós, imi la, quer dizer que ha'u lakohi imi atu halo problema. Kuandu ha'u dehan ona hanesan ne'e, imi hatene ona sé mak ha'u. Ne'ebé ha'u hatete, iha uma ha'u keras uitoan. Ba oan ha'u keras. Ha'u 10 horas de'it, mas deskulpa, mas 10 horas pas, telefone ha'u foti. Para toba, oras para toba, toba. Oras para hadeer, hadeer. La loos oras para toba, ó uza fali para hadeer. Maromak tau nakukun para ita toba tiha, Maromak tau nakukun para ó atu hadeer. Ne'ebé 10 horas pas, aturan ida mak ne'e, 10 horas pas ha'u foti telefone. Ha'u hadeer sedu mai, telefone ha'u lori ba tau hela iha meza han fatin, ha'u tau hotu hela ne'ebá. Ida-idak hadeer mai foti nia telefone. Ne'e hanesan aturan ida. Iha uma laran mós tenke iha, ha'u halo aturan mós. Tama ho oras, sai ho oras. Aban-bainrua imi servisu iha liman iha ona. Imi servisu iha liman ona, iha ne'e ha'u fase ha'u-nia liman. Ha'u sei fase ha'u-nia liman. I ha'u tau bee ba, fase liman la loos imi atu fase mamá nia liman lae, ne'e simbóliku ida de'it, imi fase ha'u-nia liman. Maibé, ha'u husik imi totál ona iha ne'e. Atu imi haree rasik imi-nia an ba. Mas agora se imi eskola hela ne'e sá, ha'u dehan A, A, ha'u dehan B, B. Ne'ebé, aturan mãe mak halo. Aban-bainrua servisu iha liman ona, wainhira ó servisu ona, iha ne'e totalmente ha'u husik ó. Tanba ne'e ha'u fiar katak ó bele ona. Di'ak mana, molok ita konklui dada lia ida-ne'e, mana bele fó hela mensajen ba iha feto maluk sira, liuliu sira ne'ebé maka forma ona família, atu bele moris ho armonia iha família nia laran. Oke, nu'udar inan, hanesan inan ida, nafatin ha'u atu hatete de'it katak ita-nia oan ne'e mak ita-nia osan-mean. Nu'udar inan-aman ne'e oan mak osan-mean, ita-nia rikusoin mak oan. Tanba saida mak ha'u dehan ita-nia rikusoin mak oan ne'e? Tanba ita forma ho domin ida. Labarik ne'e ita forma ho domin. Domin mak ita forma ema ne'e iha ita-nia isin-lolon. Entaun, saida mak ita hanoin ba nia, mehi ba nia ne'e, ita tenke fó ita-nia tempu. Tempu tenke fó ba oan, maske ita ema feto servisu na'in ida iha liur. Maibé jere ó-nia tempu ba. Katak ha'u inan ida, ha'u bele servisu, maibé ha'u tenke fila ba uma hodi haree ha'u-nia oan ne'e iha uma ou lae. Nia iha uma nia halo saida? Ou nia iha liur karik nia halo saida? Atu nune'e oan ne'e mós bele sente katak, ai, ha'u-nia inan ne'e atensaun ba ha'u. Wainhira oan ne'e sente katak nia atensaun ba inan ne'e iha atensaun, iha ne'e nia sente ona katak mamá hadomi ha'u. Mamá hadomi ha'u, i ha'u mós tenke hadomi fali ha'u-nia mamá. Ha'u mós tenke halo tuir saida mak mamá hakarak. Ne'e duni, sai inan ida ne'ebé maka espíritu inan loloos. Atu nune'e oan ne'e mós haree ita-nia espíritu inan iha ita-nia isin-lolon. Wainhira ita laiha karik mundu ne'e, nia buka ita para mate. Minutu ida de'it, detik ida de'it iha oras ne'e de'it mós, nia buka mamá. Ne'e duni, sai inan ba oan hodi buka hela de'it, to'o loron ida, ita-nia jornada moris iha mundu ne'e para. Maka ne'e de'it. Di'ak belun GMN, no mós maluk feto potensiál sira. Agrikultura sai hanesan fonte ba kresimentu ekonomia uma laran nian. Aleinde ne'e mós, bele kontribui ba iha kresimentu ka moris saudavel ema hotu nian, liuliu labarik sira. Tanba ita hatene katak tuir dadus malnutrisaun ba labarik sira ne'e aumenta. Entaun importante tebes atu ita garante katak labarik sira konsumu ai-han ne'ebé maka nutritivu. Nune'e, ha'u fiar katak liuhusi partilla badak hamutuk ho mana Rosária bele motiva ita-boot sira hodi foti área agrikultura nian, oinsá maka atu bele dezenvolve agrikultura iha ita-nia rai, aleinde ne'e mós bele diminui malnutrisaun iha Timor-Leste. Ha'u Adriana Garcia, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigada wa'in i adeus.